Ҫӗнӗ хула микрорайонта аслисен тата ача-пӑча поликлиники уҫӑлчӗ. Хальлӗхе кунта 3 участок тухтӑрӗ, педиатрсем, акушер ӗҫлеҫҫӗ. Малашне кардиолог, невролог, эндокринолог пулӗҫ. Ҫӗнӗ больницӑпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ку сиплев ҫурчӗ 3-мӗш ача-пӑча больницин йышне кӗрет. Аслисен хулари пӗрремӗш клиника больницине. Хальлӗхе кунта 3 участок тухтӑрӗ тата акушер. Ытти специалистсем те кӗҫ-вӗҫ килмелле. 5000 ҫын паянхи куна кам ҫакӑнта пурӑнать, нумай вӑхӑт ҫухатмасӑр, сирӗн нумай хваттерлӗ ҫуртсемпе юнашар ҫак поликлиникӑра врачсем, терапевтсем тата тӗрлӗ тӗслӗ ытти ача-пӑча врачӗсем сире пулӑшу памалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫурта лайӑх хатӗрленине палӑртрӗ. Пациентсемпе, тухтӑрсемпе калаҫрӗ. Поликлиника уҫӑлнӑшӑн ытларах ашшӗ-амӑшӗ хӗпӗртенӗ. Мӗншӗн тесен унччен вӗсен ачисем чирлес тӑвас пулсан хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи сиплев ҫуртне илсе каймалла пулнӑ. Питӗ лайӑх тӗнчере ача-пӑчасем чирлемесен, вӗсем ан чирлеччӗр тесессӗн пирӗн яланах ӗҫре хавас та хастар пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗ поликлиникӑна хисеп туса килмешкӗн, ачасене вӑхӑтра сиплентермешкӗн эпир питӗ хавас. Ҫавӑнпа та ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ хулара хальлӗхе 850 ача. Вӗсен йышӗ ӳссе пырас пирки иккӗленӳ ҫук. Ҫавӑнпа та педиатрсем профилактика ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Поликлиникӑра тин ҫуралнӑ пепкесене те, 17-ри ҫамрӑксене те йышӑнма майсем пур. Илемлӗ сӗтел-пукан, теттесемпе вӑйӑсем, мультфильмсем кӑтартни ача-пӑчана больницӑра кичемленме памӗҫ. Ҫывӑхрах аслисен поликлиники. Кунта анализсем пама, тӗрӗслеве каймалли направлени тата чирлесен ӗҫрен хӑтаракан справка илме пулать. 3 терапевтран иккӗшӗ ҫак микрорайонтах пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене больницӑна ҫӳреймен чирлӗ ҫынсем патне килне ҫитме меллӗ пулӗ. Эпир кунта уже иккӗмӗш ҫул пурӑнатпӑр. Питӗ килӗшет, свежий воздух, поликлиника халь уҫӑлать. Питӗ эпир савӑнатпӑр, питӗ кӑмӑллӑ. Больницӑна хута яма 12 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Строительсем хӑйсен ӗҫне вӑхӑтра тӗплӗ тунӑ. Больницӑра пушӑ вырӑн ҫук, ҫавӑнпа кунта хупӑ пӳлӗмсем те пулмӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.